saludito, un saludito, un saludito. ¿Qué pasó? Pues era adentro y... ¿Está nervioso el hipote, va? ¿No le gustan las cámaras? Los guachamos, buenas tardes. ¿De dónde es mi amada, mi amor? Un saludito ahí. Saludos. Botar el garrote que andaba para ahuyentar los perros. ¿A que se apunta, va? Con todos los poderes, va.